fait déjà bien jour en vrai. Non. Ils mangent dans la même gamelle. Mec, je te comme trop là. Oh, ça se régale.
forêt, franchement, des rêves. Vas-y, hein. Tu dois trop bouger, je dois attendre. On a dû prendre celle de Chiara. Un peu, ouais. En effet. Et là, on est bien. Oh, dis donc.
pourtant c'était là. Tous les astres sont avec nous. Hop là. Justement, animal. T'entends ce qu'elle dit? Oh ma beauté! Vivi! Atlanta! Là-bas. Non, non, Atlanta, non, c'est pas... C'est Atlanta qui va venir là. Là, par ego, je vais dire non, je veux pas. C'est du bat à bat. Oh oui. Je sais pas. Et bah nous on va la... On va, hein. Oh, Atlanta, elle est
Je l'ai en vidéo. Je l'ai en vidéo. Sur une souche d'arbre. Hein. Et retour. Super, merci à Tanta. Elle est tellement concentrée. C'est la descente qu'il faut faire. Qu'est-ce qui se passe-t-il? Attends.